Methang alam pen charlidam sinang pusi neli bangso lam arjan bang along pensi ke-en. Nangli lang-iktha, bangso amonit bi merechak ahur aphan ponsi langroi kepahat. Methang aphrang damsi bi merechak aphan aphi padun toilo. Ahok akevi abang arjan ladak ili theklonglo. Ahok akeja abang pulote methangsi ajat akesung ta lapen keduk ta chinghor ponsi rat atum aphan aphi padun toiji, mate mondoli aphan alang japon toiji. Kesung keduk lam ke asat do-an ta methangsi paphrangsi rat aphan lana pame lapen ora pameji. Lake ahok akeja abang arjanlo, mate a-otlo. Kaita methang aphan mathasi rat aphan apor kachipi thekthe, mate kejapon thekthe, lason akeja abang pulo tangte Arnam aphan ekethan ason akemesen akeja abang ke kalidetpo. Lasi Birta Kimi ajon angdengpi 10 angdengso 10 along lasonsi pulo, "The good shepherd lay down his life for the sheep," pusi pulo. Kemesen akevi abang ke amethang arat atum aphan mate amethang aberechak ahur aphan apran chipi pusi pulo. Lasi bang non don atum kemesen akeja abang chiplang rale ili mondoli aphan kejaponji aphan ili bor-ipon lonang.